Darinyo Aak Rafli Papangga kaniko juo, eh. Siriang jo nan di lua, jan nampaknyo malam kini bakawan-kawan. Papanjang lagu iko manompang di jinjau, capat bagorong samalam suntuak, salam-salam makanan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudianan, namun kikeknyo samo sajo, manjalin hubungan silaturahmi. Maingek mama baliak pasan dari papa. Pasan dari papa, dek lah lamo papa ndak pulang ka rumah ka Saruaso, lah pandai bana anak kito Sukanda, keceknyo. Lanjut. Jangan naik dulu lampu ko dah. Oi, tolong dangakan. Dah itu madang malam ko, ko itu pakatanyo, karano lah pandai mamintak adiak pulo. Nan di lua lo kamari, samo bakandak malah kito. Dak barubah dalam ati, samo diduduak di dalam sadonyo. Sia tu, kalau ndak salah, Dado Damus nampaknyo tu. Ndak apa-apa. Iyo, dari lua, sia tak rapek samo ka dalam duduak kito, yo. Kurang jaleh tampak dari siko. Kalau ndak tasako, beko jan kecek pulo kami sombong, rancak buek karang-karang, eh. Kasado dunsanak kami nan masih barado di lua, nan tagak di jalan. Mak Boki, awas lah ka datang Mak Boki, lah lamo bana kito ndak basuo, eh. Iyolah, lah panjang pulo lagu nan iko, saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari baungkuah. Ati gajah samo garapah, di tangah samo dicacah. Kito ka kandak saketek surang. Nak rato pandangaran malam kini, nak rato bak padi mudo, nak licin bak dindiang camin. Kito angkek kato barikuik, dek lagu kito ado patas, ado manirik, ado patas eksekutif. Nampaknyo, lagu kito kini ko patas eksekutif 100.000 rupiah. Darinyo Bang Bobot, jo rombongan bakawan-kawan, eh. Jo lagu panaragaan baliau, Alang Panyemba, kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam di lagu iko kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini. Indak basibak mak jo basisiah, indak baiko jo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Rato dapek salam darinyo Bang Bobot, Mak Adam bakawan-kawan nan tagak di lua, jo lagu panaragaan baliau, patas eksekutif 100.000 rupiah, jo lagunyo Alang Panyemba. Iyo basaba ka anak alun-alun, mairiangkan pulo sasudah iko, lambek lego lai ka manang, samo basaba kito mananti, sabab balahan bitu, nan bak ibaraik mandi ka pincurang, ma nan dulu tetap kito dahulukan. Batamu patas samo patas, ma nan dulu tetap kito katekan. Bitu bana adaik gurau tigo luak nangko, eh. Jadi kasabaran mamak dunsanak, harapan kami samalam kini. Kito ke dulu, Alang Panyemba. Aden Magek. Ya, Aden Magek. Tu Aden. Ndak gurau dah, kan? Semangat lah, Cik, ah. 100.000 lagunyo lah. 100.000. Hah? 100.000. Ya. Ya, Bang Master. Kalau bana kita ke gelandang yang selalu datang, selalu berdoa semalam sukses. Silakan malapeh, malapeh, Bang Master. Bang, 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 kita berdoa selalu datang, silakan malapeh sama Bang Beb itu. Ya, betul pula, Pak Wali juga betul. Mak Paduko, selamat datang. Mak Pakir, silakan malapeh sama Bang Beb itu. Ya, rombongan dari Batu Basah, Bang Baba, Bang Maskur, dan kawan-kawan, silakan malapeh sama kalau duduk itu, kalau tidak berubah, kalau bikin kemudian, kalau berubah, malam. Itu pula Mak Ambo, Mak Paduko, Mak Pakir, Pak Wali, Tigo Koto, selamat datang, silakan malapeh. Bangku dalam masih banyak dan kosong. Ya, Bapak Megi, saudara Bapak Megi, Ot Selatan. Ya, dari Nyemak Paduko, jo rombongan bakawan-kawan, tapanjang lagu iko manompang di Jogja. Ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo. Iyo, sungguah pun kito badulu bakudianan, namun jikeknyo samo sajo. Manjalin hubungan silaturahmi malalui talang saruih, mak malalui saluang di rindang, antaro kito sasamo urang bagurau. Lanjut, lagu dipapanjang. Ya, darinyo rombongan Batu Basah, Bang Maskur, itu pulo Bang Baba, bakawan-kawan, maucapkan goro samalam suntuak, salam-salam pulo ka nan basamo, papanjang lagu iko manompang di Jogja, sampai ka mano ka Jogjanyo. Itu pulo Gaek Lasuang Gadang, pajalan lamo ka niko juo, selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak. Lanjut. Oh, dari nyepak dorong lamo, gek lasok gadang kali ko juo, barombong bakawan-kawan, papanjang lagu niko manompang di jinjia. Ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo, dari hadir samalam kini nan indak basibak di basisiah, indak baimbo jo bateh. Tolong katik dulu nan di sabalah tukang saluang, Ibu Toke Tas, pasan darinyo, Pak Jorong Lamo, gek lasok gadang kali ko juo. Yo, sakali lai dunsanak kami nan masih barado di lua, nan tagak di tapi jalan, tando ati indak barubah, tak baragi kain putiah, silakan marapek, samo kalambak lah duduak kito. Sabab kalau bitu, kalau tagak di nan kalam, kurang jaleh tampak dari siko, mako agak ragu pulo kami manyapo. Beko kalau indak tasapo, bakatokan pulo kami sombong, eh. Rancak buek panataran, duduak kamari, bangku masih banyak nan kosong. Oh, sabanta. Dari Abang Meki. Papanjang lagu niko manompang di jinjia, jo rombongan nan tagak di lua, nampaknyo malam kini nan tagak di tapi jalan, eh. Papanjang lagu niko, kalau buliah pintak jo pinto, sasudah, iyo, Toke Tas naiak lagu niko, tikam pulo dek nan di sabalah tukang oyak, eh. Amelia Simpang Rumbio. Indak ka Mas Kamba tu? Lah pindah kamari? Iyo. Lah carai jo Mas Kamba? Oh, lah carai keceknyo. Dari Pak Kamba. Selamat tinggal, Mas Kamba. Selamat datang, Lia sayang, keceknyo. Naik Lia di lagu nan iko. Salah. Iyo. Ah, goyang, jan lupa goyang dua jari. Nak ka rumah mano jantuang Mas Kamba, keceknyo. Malam kini, Aak Ramli dan Mas Kamba talak sarumpun bajuang carai. Nah, oi. Carai. tu ah. Lah liek mintak buliah kandak balaku, eh. Sumua digali aia datang, pucuak dicinto pulang pun tibo. Lah batamu rueh di buku malam kini, antaro Amelia dan Aak Ramli. Selamat tinggal, Mama si Kaka, bak corai keceknyo. Bak Aak Ramli, corai. Bak Aak? Ah, carai. Ya, selamat datang, Bapak Pengacara Darlis Seiriang Jalan. Baitu pulo Aak Imoy, silakan malapek, samo kalau duduak kito, eh, selamat datang, selamat bagurau, samalam suntuak. Bia talapek asa datang, yang pokok kami silau juo. Om, sabanta DJ. Dari Aak Megi. Dari Aak Megi, naiak Mama si Kamba. Nan dek ragu, nan dek bimbang malam kini. Walaupun lah bacarai jo Aak Rafli, ado Aak Megi ka gantinyo keceknyo. Ha. Carai lah jo Aak Rafli. Bia si Kamba, Abang Megi nan manggadangkan. Masa darinyo Abang Megi. Aak Megi. Oh, sabanta. Sabanta. Ya, darinyo, Mak Kaki Galo Gandang, papanjang lagu nan iko. Partamo, salam-salam ka nan basamo, ucapan bagurau samalam suntuak. Nan kaduo, naiak Mama si Kamba, siriang riak jo galombang, siriang kandak nan samo jo Abang Megi. Tapi kalau buliah pintak jo pinto, bapasan kabake Mama si Kamba. Jan Abang Megi, jan Aak Rafli di ujuang pantun, jan pulo Abang Megi, tapi Datuak bae baok di ujuang pantun. Bagaimana pasan darinyo? Mak Kaki Galo Gandang. Lanjut. Oh, ndak tu, ndak tu, ndak tu. Kik ngoh, kik ngoh, kik ngoh, nyo. Kok ayang Aak Rafli ceknyo. Ah, tak ayang. Alam ayang lu. Alam ayang lu. Iyo. Abang Megi salam cek lu. Jangan buat salam itu. Salam. Ndak, carai. Baa tadi, baa tadi? Ah, tu, ah. Ah, carai. Lanjut. Aak Megi salam, Mak. Ayang, ayang Aak Rafli. Oh, oh, oh. Darinyo Mak Kaki, alo bisa naiak ayang Aak Rafli lai. Naiak Mama si Kamba dulu, sabab kalau itu Datuak bae alun dapek sayang lai keceknyo. Oh, dari Abang Aak Megi. Ah, naiak Mama ka ayang Aak Megi keceknyo. Ah, cara baa, aduh, dapek ganti walaupun sabanta carai. Baa, Aak Rafli? Baa? Oh, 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 oh. Mama Kamba, wak. Mama Kamba, wak. Ayang Aak Megi, wak. Indak mau jo wati lah, wati lah. Wak, oi, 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 oi. Mama Kamba, wak, inyo. Lanjut. Alun bisa naiak Amelia, ayang Ak Rafli, tetap naiak Mama Sukamba, ayang Abang Megi, keceknyo. Walaupun buruak, Abang Megi tetap sayang, keceknyo. Sudah iko jo Aak Megi, mungkin awak tika duduak baduo. Walau kalah bacorai, Aak Megi ado gantinyo. Sudah iko bagandiang baduo, ojo Aak Megi denai di bawah. Eloklah Aak Rafli, gantuang diri sudah iko. Oke. Masih dari Aak Rafli. Naiak ayang Aak Rafli dari sanalah tukang oyak Amelia, ayang nan baru keceknyo. Sabab nyo lah bacarai jo Mas Gamba. Mas Gamba, buruak nyo. Ha. Naiak Amelia, Aak Rafli sayang bujang panjang. Oh, saudara. Oh, dari Abang Megi. Naiak Mama Sukamba, ayang Abang Megi. Kalau nan iko, buruak ayang Aak Rafli, keceknyo. Oh, dari Abang Rafli. Belum bisa Mama Sukamba naiak, tetap ayang Aak Rafli naiak di lagu nan iko. Basaba Abang Megi dulu, keceknyo. Naiak Amelia, ayang Aak Rafli. Op, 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 sabanta dari Abang Megi. Jan kalah, draw sajo nak namo ado, keceknyo. Tetap Mama Sukamba, ayang Abang Megi. Aak Rafli buruak, keceknyo. Naiak Mama Sukamba, Abang Megi di ujuang pantun. Aak Megi pinjam kain saruang, oi ayang ako denai ko juo. Cabiaklah baa kain saruang, tanda cinto awak baduo. Agiahkan kain saruang ka muko, bia ambo nak basaluang pulo. Sakik ati Aak Rafli malam ko, eloklah mundo oto puso. Tolong kita ambil Amelia sebelum kita buka laptop pada kalian. Yalah, lah panjang pulo lagu niko, saketek kito bari bacacah, sabanyak kito bari dongkot. Lah patuik kito atikan kandaknyo Bang Bobot bakawan-kawan. Lah sangaik tajelo-jelo bana, sabab lagunyo batas 100.000. Kito agiah pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Di lagu niko kito pacu lagi ko pulo kito papanjang. Kito angkek kato barikuik, nan datang darinyo Mak Bas, nan duduak di sisi, nampaknyo malam kini duduak di balkon. Jo lagunyo Lahat Jaya kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam di lagu iko, kabake nan basamo dari Mak Bas samalam kini, nan indak basibak jo basisiah, indak benggo jo babate, ketek ndak disabikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Agiah lagu ka Lahat Jaya, batigo bana mandendangkan, bagaluik api dalam bola, sayang tak dapek ka pamenan. Pasan darinyo Mak Bas. Joget temponyo. Iyo, basaba ka nan alun, kiriakan pulo sasudah iko, lambek ibo ka mano, samo basaba kito mananti. Sabab baa gitu, nan bak ibaraik mandi ka pincuran, mano dulu tetap kito dahulukan, eh. Kesabaran mamak di sana, harapan kami samalam kini. Indak doh kandak ka tatagun, sungguah pun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Kito gi dulu, Lahat Jaya kandak dari Mak Bas malam kini. Tapi, guys, tapi. Lala, dek tu dah. Lala, remix, remix, jang. Iyo, Datuak Ajuang, salamaik datang, Datuak Ajuang. Silakan pakai sama Pak Ajuang, kita tak ada korban, apa kita pikir. Bang Yanto Dalo, selamat datang. Yo, dari Datuak Ajuang, rombongan yang masih barado di lua, sampai bapanjang lagu niko manompang di jenja. Ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo. Sungguah pun kito badulu bakudianan, namun hakikatnyo di sinan juo manjalin hubungan silaturahmi malalui talang sarueh, malalui saluang badendang. Lanjut lagu dipapanjang. Dari nyo Mak Pakiah galo gadang, yo heran samalam kini, jo sabahagian pagurau nan datang. Ko ndak disampaian, baa lah nyo baju piti, yo kan ndak rapasan, yo. Tukang oyak tu kolok manasok. Mohon maaf kalau bagi yang tasingguang. Heran, Mak Pakiah malam kini jo pagurau nan sabahagian nan datang. Talingo kanyang, tapokok indak, keceknyo. Rintang bamanuang-manuang sajo. Satu baiak, bagilah manyumbang. Dari kita untuk kita, keceknyo. Pasan dari Mak Pakiah. Iyo, dari pihak Juang, papanjang lagu niko, sungguah pun tagak di dua malam kini, lai satu juo papanjang lagu. Ulang dari hulu, elok dipangka, pantun dia nan sabanta ko, sabab balah bitu. Ujan indak, rinai pun indak, nan talingo Datuak Ajuang masuak aia juo, keceknyo. Baa Mak Pakiah ko bisiak kamari nak ka Bang Babak doh. Dari nyo Mak Pakiah, bapasan ka bakinyo gaek lasuang gadang, Pak Jorong lamo kan iko juo. Pak Jorong, baa agak ginyo Pak Jorong, lai lamak raso lontong, sabab nan talakik bagai dek Pak Jorong babaso ka bakeh kami, keceknyo. Antah paruik lapa, antah lontong nan lamak, antah rantongan nan lapang dek Pak Jorong malam kini, pasan dari Mak Pakiah. Lanjut. Iyo, dari nyo Pak Jorong lamo, gaek lasuang gadang kan iko juo, ulak dari muluik, elok maka pantun lia nan sabanta ko. Sungguah pun Pak Jorong nan ka muko, tapi ko khusus untuak Pak Wali Tigo Koto, keceknyo. Sabab barang itu, caliak-caliak Pak Wali malam kini, kalau indak amai rintang duduak bamanuang sajo, banyak gigi otrek pado gigi majo. Cubo kalau ado amai, cando piti indak ka laku bisuak pagi dek Apak Wali, keceknyo. Lanjut. Dari Aak Rafli, tetap ayam Aak Rafli naiak, lia simpang rundio. Kalau mamas kambang, buruak keceknyo. Carai. Aak Rafli. Baa, lah carai, baa carai, baa tadi, Aak Rafli. Baa nyo jo Mas Kabah. Onde, ada garis, dek bisa, dek. Sabanta dari Abang Megi. Jan kalah draw sajo nan namo doh. Abang Megi ado pulo sayangnyo. Sayang, sayang, mama si kamba keceknyo. Aduh. Oh. Dari Aak Ramli. Stop mama si kamba, naiak ayangnyo Lia si Parobio keceknyo. Mama si kamba buruak. Baa lah carai, baa carai tadi? Baa carai? Ah, tu. Oh, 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 oh. Ah, ndak bisa lah, Cak Charles harus naiak Mak si Kamba. Oh, dari Abang Charles, ndak bisa ayang Arab naiak. Tetap mama si kamba naiak lagu ni, ko. Dari Abang Megi, tetap ayang Abang Megi mama si kamba naiak di lagu ni, ko. Selamat tinggal, Aak Ramli. Oh, oh, oh. Ndak bisa. Dari Aak Ramli, tetap Lia naiak lagu ni, ko. Di mama si kamba, baa tadi, baa tadi di mama si kamba? Lah carai, gitu. Nah, naiak sayangnyo. Oh, dari Aak Megi tidak bisa, ayang Aak Ramli naiak. Tetap ayang Abang Megi nan di sabalah tukang saluang. Salam cek lu, salam cek lu. Ah, tu ah. Oi, oi, nampak tu. Ah, tu ah. Ah, dah, sakik ati Aak Ramli. Ah, deh. Dapek tando sayang. Agiah lah kain saruang Aak Ramli ka Lia. Agiah kain saruang ka siko, ha. Naiak mama si kamba. Naiak mama si kamba, pasan dari Abang Megi. Oh, oh. Dari Aak Ramli, tidak bisa naiak mama si kamba, tetap, tetap ayang Aak Ramli. Agiah kain saruang tek Lia, bia nampak dulu. Agiah kain saruang. Ko tando sayang Aak Ramli. Ha, dapek kain saruang. Di Abang Megi topi, no, keceknyo. Mahal lah kain saruang pado topi, lai. Ah, Aak Ramli, eh? Ha, tu. Abang, kain saruang abang pinjaman, Bang. Oh, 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 dari Abang Megi ndak bisa naiak ayang Aak Ramli, tetap ayang Abang Megi. Ado pulo Aak Megi kain saruangnyo, kain saruang mama si kamba. Ko kain saruang tando sayang. Nah, Aak Ramli kan ndak punyo topi, sarupo Abang Megi keceknyo. Kalau kain saruang Abang Megi ado pulo. Dari Aak Ramli topi. Aak Ramli kalah. Kalah. Oh, dari Aak Ramli. Abang Megi sayang. Aduh. Bialah di Aak, di Abang Megi topi jo kain saruang, kalau di Pak di Aak Ramli, balanjo anak jo kirikan. Imek-imek malakik abang pulang, eh, sayang, keceknyo. Naiak ayang Aak Ramli. Oh, agiah mikro ka ayang Aak Ramli. Mikro, agiah ka ayang Aak Ramli. Abang Megi. Oh, mikro. Tapi lah bakana doh, Abang Megi. Lah dapek kain saruang, lah dapek. balanjo anak. Ah, tu. Jan kalah draw sajo, ah, Maggi ndak namuah doh. Ado pulo balanjo anak, balanjo Sumatera beko deh. Ndak pulo. Tidak bisa. Tetap naiak ayah Aak Ramli, gitu. Kain saruang Aak Ramli, kain saruang Aak Ramli, jadi bawa pulang, jadi bawa pulang. Oh, dari Abang Maggi. Ndak iko naiak doh, tetap Abang Sikamba, ayah Abang Maggi. Apo tambah balanjo, Celen? Agiah Abang Maggi, agiah tambah Abang Sikamba. Tambah balanjonyo. Oh, sabanta. Makan bawah ya? Dari Aak Rafli, mamambah uwak ceknyo. Iyo, ancak, ai ayam Aak Rafli, iyo, ancak. Aak Rafli. Hai. Dari Abang Maggi. Dari Aak Maggi, Lia buruak Mama Kamba, antik naiak Mama Kamba di lagu nan iko. Ha. Oh, dari Aak Rafli. Lia, Lia, ya. Naiak Lia cantik. Mama Kamba uwak dek saik iko. Iko dia, iko dia, iko dia, iko dia. Ha. Naiak dia. Oh. Dari Abang Maggi. Tetap naiak Mama Sikamba cantik. Iyo, uwak ceknyo. Naiak Mama. Oh, dari Aak Rafli. Ndak bisa naiak Mama bauak, tetap naiak ayang Iya cantik, ceknyo. Ha. Oh, cerai. Cerai, cerai, apa? Dari Abang Maggi. Tetap naiak Mama Bantik. Baco surat cinta. Naiak Mama Bantik. Agiah mikro pakai Mas Kamba. Mama Kamba antik, iyo, uwak ceknyo. Aku surat cinta baco ya, sayang. Ayo, baco, sayang. Karen-karen baconyo. Oh. Mama bauak tetap naiak Iya antik, ceknyo. Salah. Yo, Mama Kamba lah carai, baa tadi carainyo? Baa? Ah, tu. Deh, panjang deh. Ambil, oh, oh, sila. Oke, selamat datang, yang baru tibo, silakan marampek samo kenal dengan kita Datuak Mudo. Ujan dari Inai mungkin sedang jalan, ya. Itu pulo Babang Padik, silakan marampek samo kenal duduk kito. Kalau tagak dengan kalam baalah, kami kebanyakan kurang jadi tampak dari sebelah. Oke, lah panjang pulo kalaguan. iko, saketek kito bari bacacah, kabanyak kito bari baungkuak, lagu kito manumpuak, atau kito dikadak saketek surang. Nak rato pandangaran malam kini, nak rato bak padi mudo, nak licin bak bintiang camin, nak jalan ka bana tatagun kandak nan lain, yo. Di lagu niko kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang. Kito angkek kato barikuik, rombongan Putra Piliang dari Tanjuang Barulak, Padang Panjang. Jo lagu parada baliau, Arek-arek Lungga kito lenongkan. Sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang dek Aak Negi. Nah, Mama si Kaka manikam partamo keceknyo, baru tikam dek nan lain-lain. Tatampang salam di lagu iko, dari Putra Piliang Tanjuang Barulak Padang Panjang kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini, nan indak basibak mak jo basisiak, indak bainggo jo babateh, di lagunyo Arek-arek Lungga. Oh, sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang pulo dek Aak Rafli, ndak bisa nan buruak naiak, tetap nan cantik di sabalah tukang ayak, keceknyo. Ayah Aak Rafli. Dari Aak Rafli, tetap ayahnyo nan cantik yang di sabalah tukang oyak naiak. Tak bisa yang lain-lain, sabab yang lain buruak keceknyo. Lanjut. Ah, tu alah tarai. Panjang lai. Sampai kamari, ya. Oi, oi, oi. Ah, sampai kamari. Sampai kamari. Oh, dari Aak Megi. Naiak mama si kambar cantik, ceknyo. Iyo, buak, ceknyo. Yo. Oh. Dari Aak Rafli, alun bisa ayah Aak Megi naiak mama si kambar bubuak, keceknyo. Tetap naiak ayah Aak Rafli dari sabalah tukang oyak nan cantik, nan manis tu. Barang adiaknyo. Dari Aak Megi, ndak bisa ayah Aak Rafli naiak, tetap ayah Aak Megi. Nah, di sanalah tukang saluang, Mama Banting. Alam cek, alam ya. Iya, cek, alam itu. Ah, itu. Up, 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 up. Tolong geser mikro ka ayah Aak Rafli nan sabalah tukang ayah. Oh, itu naiak. Mama bauak rancak ceknyo. Nah. Dari Aak Miki. Ah, buak. Ko buak, tuluak lo, ko. Koncak, konteng, ko, ceknyo. Ha, lanjut. Iyo, mama Aak Rapli yang rancak ko. Itu buak Aak Megi buak ko, ceknyo. Ha. Dari Aak Megi. Iyo, ayang mambanting, itu buak ko, buak ko, ceknyo. Ha. Baa, Aak Rapli. Kayak ayang abang Megi yang cantik yang di sebelah tukang salon Mama Sikam. Ya, nampaknya ada abang baru di luar nampaknya. Silakan malapeh sama kenalan untuk kita, tambah tidak berubah, tak pada bikin kuliah. Tak bisa itu naiak tu, buak ceknyo. Tetap yang cantik, ayang Aak Rapli. Oke, terus. Lanjut. Yang di sana, yang pakai baju hitam. Aduh, salam sayang. Aku rokok bagencun. Salah, ade, Aak Rapli. Oi, oi, oi. Alah kasadak Aak Rapli macam dia ni. Batuk sakit aja.